Me whakataurekareka i te mate whakamomori kia mārama kehokeho ai te hunga taiohi kāore i te pai. Koira te whakahau a Te Ururoa Flavell, māngai tōrangapū o Te Waiariki. Kei te rongo tētahi whānau nō Rotorua i te wairua o tana kōrero, me te mea nei kātahi anō rātou ka tanumi i tā rātou tamaiti i mate i te mate whakamomori. Engari āe rānei ko te hoki atu ki ngā tikanga o nehe rā te rongoā. 15 noiho te pakeke o Hohepa Ahipene, ka mate i te whakamōmori. Kei waho e whakaatu atu mai ana ki te nuinga kei te harikoa katoa ia. Ā, engari, mōhio tonu au kei te raruraru taku tāhae, taku tama. E rua wiki ki muri ka tū te tangihanga mō Hōhepa ki tōna marae o Houmaitawhiti, katahi ka nehua ia ki tōna urupā whānau. He kiriata tēnei kei runga i te ipurangi e whakamahara ana ki a ia. Mea atu ki a rātou, kia kaua rātou e titiro Me, me, me maumahara mai a Hohepa mōna ake. Kaua e whakanui i tāna i mate ai, nē. Engari kua puta te kōrero a te māngai mō te waiariki a Te Ururoa Flavell, tērā pea me mutu te whakanui i ngā mate whakamōmori ki runga marae, me nehu kē rātou ki waho atu i ngā urupā. Mai rā anō tēnā tikanga te tāpuke i te tamaiti, te aha rānei te tangata whakamomori i a ia i waho tonu i te urupā, nō te mea e kore hoki nō ngā mātua. Tēnā me te whakamā, tētahi o ngā mea i patu ai te tangata i a ia, ki te mahi te whakamā i tāna mahi. Nā reira, me aha rā tātou? Me whakatipungia ā tātou tamariki i runga i ēnā tikanga. My biggest fear of that is if we start burying suicides Suicidals outside of an urupā, their peers will go and dig them up. I tēnei wā kei te whakaritea he hui mā ngā whānau o te rohe nei hei wānanga i tētahi huarahi whakaora. Irina Smith, Te Karere.